Ureuëng inong nyang mupake ngon lakoe geuibadat uroe malam sama cit lagée ureuëng seumayang hana geutueng ie seumayang. Ketahui olehmu, hai perempuan, adak pidé gata, andai kata kamu itu beramal dengan bermacam-macam amalan kebajikan. Tetapi sayang, suamimu yang ada bersamamu sekarang, beliau tak ridha dengan apa yang telah engkau lakukan kepadanya. Maka ingatlah, sebaik apapun amal kebaikan yang engkau lakukan, tetapi kalau suamimu tak ridha kepadamu dengan aturan agama, hai na si hana ridha, tapi hana ridha, hana ridha bak ata nyang hana beutôi ngon agama. Nyan kan salah tanyoe, salah lakoe. Nyoe ata nyang ka na atu sesuatu yang sudah teratur, termaktub, terkanun dalam agama. Meunyoe andai kata hana seunang lakoe, pakon hana seunang keu geutanyoe? Karena lé geutanyoe na talakukan hal nyang hal nyan hanjeuet lam agama tanyoe lakukan. Taibadat ridée. Taibadat uroe-uroe malam, uroe-uroe malam, uroe-uroe malam. Adak beurangkapeue taibadat, maka ibadatmu itu tak ada nilai apapun di sisi Allah. Nyan sama peureuséh ureuëng inong nyang mupake ngon lakoe geuibadat uroe malam, sama cit lagée ureuëng seumayang hana geutueng ie seumayang. Sama lagée ureuëng seumayang na ék ticak bak gaki. Adak beurangkaban lagak tabaca Fatihah, adak panyang that tasbeh dalam rukuk dalam sujud, adak lé geutanyoe panyang that tabaca doa. Lagée nyang ka meutuléh dalam kitab-kitab para ulama, tetap itu tiada nilai apapun di sisi Allah. Nyoe judul. Berarti judul uroe nyoe, istri yang menyakiti suami, istri yang tidak melakukan hal-hal yang dapat meridai suami yang sesuai dengan aturan syariat, maka istri itu dianggap dia manusia yang terlaknat di sisi Allah. Ka. Toh contoh. Contoh antara lain, sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Neupeugah lé Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, barang siapa, di mana pun ada kaum perempuan berada, dia sudah menjadi istri yang sah bagi seorang lelaki. Yang si perempuan itu statusnya istri orang. Di mana pun dia berada, kalau seandainya dia berbuat ibadat lumayan hebat, bahkan ibadatnya hampir menyerupai dengan ibadah Siti Maryam, anak Imran, ibunda daripada Nabi Isa alaihi salam. Nyan ban tiga taibadat. Padahal tiada ianya perempuan itu diridai oleh suaminya. Bagaimana pandangan Allah, nilai penilaian Allah terhadap wanita itu? Niscaya tiada Allah menerima si perempuan itu daripada kebaikan apapun yang telah dia lakukan, tetapi balasan Allah kepada si istri yang tidak meridai suaminya kepadanya, dimasukkan itu perempuan di dalam neraka bersama kafir yang nanti pada hari kiamat dan bersama golongan-golongan orang munafik. Tempat si perempuan itu adalah di dalam lembah neraka yang paling dalam, bahkan lebih menyakitkan daripada yang lain, kalau seandainya si perempuan itu tidak bertobat kepada Allah. Nyoe geuboh contoh keu Siti Maryam, sabab gohlom na keujadian bak ureuëng inong laén nyang teucatat. Kadang na hana geutuléh. Hana soe tuléh ke? Tetapi nyang ka lheueh meutuléh dalam Al-Quran, kemuliaan Siti Maryam, Allah Ta'ala memberi kemuliaan kepada Siti Maryam, ibundanya Nabi Isa alaihissalam, hana pernah lom neubri lé Allah Ta'ala keu ureuëng laén, keu ureuëng inong laén. Teuma meunyoe teukeudi keu ureuëng laén na, peue hana, nyang keu ubé buet na, peue hana, nyang neupeugah dalam Al-Quran, nyang ka na ilée Siti Maryam. Berarti kadang na nyang ka keu laén ke? Nyang peureulée geutanyoe, pakon Siti Maryam nyoe sebagai label ataupun patron perempuan yang beribadah. Padahai tanyoe na cit tadeungoe, ibadat Siti Aisyah, ibadat Siti Khadijah, ibadat Siti Fatimah, ananda daripada Rasulullah, ibadat daripada umat Nabi Muhammad nyang golongan perempuan. Lagée contoh nyang dudoe-dudoe, nyang kon peurumoh para sahabat ataupun ureuëng-ureuëng nyang hebat nyang na bak masa Rasulullah. Lagée contoh lom Rabi'ah Adawiyah dan na orang-orang yang lain. Tetapi hana neuseubut dalam Al-Quran pemberian Allah, rahmat Allah di dunia yang sedemikian rupa indahnya kecuali hanya kepada Siti Maryam. Siti Maryam, sebagaimana tanyoe tateupeue, nyoe kisah ala kadar, kisah cék, karena watée tanyoe singkat, Siti Maryam aneuk Imran. Imran berdoa kepada Allah pada waktu itu, "Ya Allah, berikan kepadaku keturunan. Kalau seandainya dia itu ada, akan aku wakafkan dia kepada Baitul Maqdis." Geucok aneuk keu seumeujid geuwakaf. Tanyoe teungoh ijak dayah tacok tapuwoe gampông. Nyang ban meutaun akai teuh. Ha? Lé Imran nyoe, ayah Siti Maryam, gobnyan neupeugah, "Ya Allah, meunyoe neubi aneuk keuturonan, neubi keuturonan keu lôn, aku berjanji kepadamu, ya Allah, akan aku berikan dia kepada Baitul Maqdis dan aku serahkan dia kembali kepadamu." Neubi keu lôn, ya Allah, lôn beuna keuturonan. Dan ata nyan geuyue meudoa cit bak geutanyoe sabe-sabe. Ha, walaupun tanyoe ka tuha teuh geuyue meudoa cit, "Rabbi la tazarni fardan wa anta khairul warisin." Ya Allah, bék neukeubah lôn sidroe lam donya nyoe, ya Allah, neubri keuturonan keu lôn nyan, keuturonan nyang dapat diwariskan kebaikan kepada lôn. Ramé aneuk han item peubuet ibadat, nak meutateupeue meukarat teutrok lam kubu, han tapeulahé jameun. Ya, meunyoe brok akai hana kupeubuet deh. Hana galak deh. Hai meuilaya teuh sabe-sabe. Ha, óh lheueh nyan geuyue meudoa lé geutanyoe, bak geutanyoe lagée doa Nabi Allah Ibrahim. Nabi Ibrahim neumeudoa bak Allah, "Ya Allah, Rabbi ja'alni muqimas shalah." Nyang peurtama neupeujeuet lôn ureuëng seumayang, ya Allah. Artinya lôn neujadikan daku ini manusia yang mau melakukan ibadah kepadamu, yang pertama salat. "Wa min zuriyati," ya Allah, jadikan pula anak keturunanku yang mau menjaga salat lima waktu. "Wa taqabbal doa," ya Allah, neupeurôh lôn dan aneuk lôn nyang neuteurimong doa. Watée kamoe meulakée bak Droen bék beuneubi, ya Allah. Jangan Engkau hinakan kami dengan permintaan kami yang tidak Engkau terima. Nyan ka geupeuhina tanyoe lé Allah. Nyang paleng hina hana lé roh meudoa. Nyan cukup hina ureuëng. Tanyoe lheueh seumayang, "Assalamualaikum, assalamualaikum," silak lukôm, teubiet u luwa. Nyan berarti ureuëng cukup brok ka lam donya nyan. Nyan beutateupeue tanyoe cukup brok ka. Allah Taala hana geu-eu lé geutanyoe. Hana galak geuh. Karena makhluk paling sombong adalah yang tidak mau bermunajat kepada Allah. Karena meudoa nyoe nilai ibadat terbaik. Sabab perintah Allah Taala kan? Allah Taala pun neupeugah bak geutanyoe, "Ud'uni," kamoe doa. "Astajib lakum," kubi, neupeugah lé Allah. Peue treuk ka lakée kujok, man ka hék talakée hana geujok goe. Nyang ka geujok gohlom habéh. Nyang ka geujok gohlom habéh tapeuhabéh, peue talakée peue laén. Berarti meunyoe lé geutanyoe ata nyang ka neujok nyoe gohlom habéh talakée lom, nyan até hana geubri lé Allah Taala, kan beungéh neuh. Allah Taala sayang. Sabab óh watée tapakek bak ata nyang hana geuridha lé Allah, tanyoe meutamah dosa. Di saat geutanyoe ka geucuba lé Allah Taala, ka sakét, ka meunoe, ka meudeh, nyan nikmat. Allah Taala sedang menghentikan kejahatan geutanyoe. Sabab meunyoe sehat teuh, kejahatan nyan berlanjut bak adat. Até kaya geutanyoe macam modern talawan Allah Taala. Dudoe geupeugah sien teuh. Watèe geupeugah sien ka geuakai, nyan bèk lé lakèe beukaya. Pakon? Kop brok leubeh brok bak awai. Meunyoe ngon gasien tanyoe ngon pas-pasan até taibadat, até ta, puna nih, tapeubuet taat kepada Allah, lebih baik begini daripada kita diberikan sebagaimana diberikan kepada orang lain, tetapi ureueng laén ék até ibadat, kadai tanyoe hase. Yang paling gèt dalam dunia nyoe, jalani apa yang telah diberikan oleh Allah.